Saṅghassa vajirāvudhaṃ hesuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamānassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa tusāvudhaṃ nārāyassa ca karāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaga bhaga vijuṇaṃ vijuṇā lomaṃ māmena phussantī gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. Sakkassa vajirāvudhaṃ hesuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamānassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa tusāvudhaṃ nārāyassa ca karāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaga bhaga vijuṇaṃ vijuṇā lomaṃ māmena phussantī gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. Sakkassa vajirāvudhaṃ hesuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamānassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa tusāvudhaṃ nārāyassa ca karāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaga bhaga vijuṇaṃ vijuṇā lomaṃ māmena phussantī gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. Sakkassa vajirāvudhaṃ hesuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamānassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa tusāvudhaṃ nārāyassa ca karāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaga bhaga vijuṇaṃ vijuṇā lomaṃ māmena phussantī gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. Sakkassa vajirāvudhaṃ hesuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamānassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa tusāvudhaṃ nārāyassa ca karāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaga bhaga vijuṇaṃ vijuṇā lomaṃ māmena phussantī gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi.